Mae hyrwyddo byw yn iach a gwarchod pobl fregus yn hanfodol I gymunedau cryf. Rydyn ni'n dymuno gweld bro heini ac iach. Byddwn ni'n cydweithio yn partneriaid I hwyluso arferion bwyta a ffordd o fyw iach. Byddwn ni hefyd yn darparu gwasanaethau mwy integredig a hygyrch law yn llawn cydweithwyr yn y maes iechyd. I alluogi pobl I fyw'n annibynnol ac I sicrhau bod oedolion a phlant bregus yn ddiogel ac yn de- Os hoffech chi wybod mwy am ein gwaith, ewch I www.bromorganwg.gov.uk.